Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Didi84 channel dimanapun anda berada. Selamat beraktivitas. Untuk jumpa kali ini saya akan memenuhi janji saya, apabila ayam yang ada di kandang nomor 2 ini bertelur 13 butir, akan saya ambil 10 butir kita tetaskan di mesin tetas. Apabila apabila telurnya 14, kita ambil 50%. Nah, karena berhubung ini telurnya kayak saya lihat kemarin itu 13, maka alhasil akan saya ambil 10 sahabat. Nah ini aja. Nah seperti ini loh sahabat, lihat. Kalau seperti ini telurnya ini kan nggak apa itu, di ramnya kan nggak begitu terkena semua sahabat, makanya akan saya ambil 10 sahabat. Ayo kita hitung ada berapa telurnya. Kalau tidak salah kemarin itu ada 13 sahabat, kalau tidak salah lo ya. Ini kan sudah mengeram kurang lebih 3 hari sahabat. Akan saya ambil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sahabat. Kita lihat ada berapa nih sisanya. Ternyata sisanya ada 3. Biar 3 ini yang diram ya sahabat. Karena apa? Ayam ini kalau mengeram itu ditinggal sahabat, ditinggal kemana-mana gitu loh. Kemana-mana bagaimana mas? Maksudnya kalau dia mengeram itu enggak seperti ayam yang ada di sebelah itu, ayam yang jopre itu sahabat. Kalau yang jopre itu kan ditungguin sampai, pokoknya ditungguin nggak pernah keluar dari sarangnya. Tapi kalau ayam ini yang F2 ini keluar dari sarangnya sahabat. Nah ini nggak tahu, semoga saja nanti setelah kita pindah di mesin tetas, berhubung mesinnya sudah siap, semoga saja nanti menetasnya sahabat semua menetas. Semoga saja sahabat. Nah, kita di mana mesin tetasnya mas? Nah itu ada di sana sahabat. Nah, ini telurnya kita coba 10 sahabat. Nah, ini mesinnya berhubung kita sudah setel kemarin 24 jam untuk kalibrasi enggak kalibrasi, kita biarkan berapa itu, sekitar 24 jam lah untuk menyetel keadaannya seperti apa. Nah ini sahabat. Nah kita akan taruh di sini untuk semoga saja nanti bisa menetas 100% sahabat. Nah ini semoga saja ini kita bantu biarkan 3. Nanti apabila kita proses seperti ini sahabat, sukses, nanti kedepannya ayam telurnya langsung kita masukkan mesin tetas sahabat. Jadi kita tunggu berapa, misalnya telur 5 atau 6, kita tinggalkan 2 atau 3, kita rolling terus, kita tetaskan. Maksudnya kita langsung masukkan di mesin tetas sahabat. Nah ini untuk, kalau dilihat dari ini sudah embrionya sudah kelihatan sahabat. Nah ini enggak terlalu lama sahabat, untuk kelembapannya enggak terganggu. Nah, kita tutup, kita tunggu nanti hasilnya kurang lebih 15 hari lah. Kan di sana sudah tiga hari.
3 malam, berarti di sini tinggal 15 hari sahabat. Kita tunggu perkembangannya. Nanti kita proses bolak-baliknya ya, kita nanti tetap kita proses bolak-balik sahabat seperti biasa. Semoga saja ini berhasil. Terima kasih yang sudah melihat video ini, dan yang subscribe saya doakan semoga banyak rezekinya, amin. Dan yang belum, monggo silahkan subscribe. Dan yang baru menemukan channel ini, saya ucapkan selamat datang sahabat. Demikian untuk jumpa kali ini, yaitu perkembangan tentang janji saya apabila bertelur 13 akan saya ambil 10 sahabat. Masukan, saran, atau pertanyaan sahabat bisa klik di kolom komentar. Mohon maaf apabila ada salah kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton.